Jag kommer att till hamningen med sigra fyrstu deildina. Takk hjálega fyrir það. Erfitt? Já, þetta var gífurlega erfiður leikur. Þú veist, ekki síst sko bara sálarlega. Og maður sá það á strákanum sérstaklega í seinna hálfleik að þú veist, það var jafnt í hálfleik og við vorum svona sáum fram á það, við gætum alveg klárað þetta og þá fórum menn svona aðeins í stressið og við náðum ekki að setja hann inn en við komum sem betur fyrir yfir það. Böðvar sagði við með hann að hann var orðinn svona, já, nett pyrraðar á því að þegar hann var að fara að sjá 7. og 8. skoti í stönginni. Já, það náttúrulega, þú veist, mörg skot svona voru í stangirnar og slánar og við fórum með svolítið að dauðafærum eins og við höfum gert svolítið í þessum spennu leikjum. En þetta er ungt lið og ég meina Böðvar á ennþá eitt ár eftir í öðrum flokki þannig að þessi strákar eru bara að skólast til og þannig að við vöxum bara með hverjum leik. Þeir eru með hlumis gest þarna sem að vera að fylgjast með í vetur með frábæra skotnýtingu, þetta er bara, svona sem að segja, óslípaða demantur. Já, ef ég man þetta rétt að þá skora sko þriðjaflokksstrákarnir þrjú síðustu mörkin, Gestur og svo Birkir 2 og það segir bara svolítið líka um svona kynslóðaskiptin hjá okkur, að hérna þeir eru að klára þetta. Þessi deild, búið að ganga náttúrulega á ýmsu og annað en svona heilt yfir, það hefur verið, já, allir leikir, bara mjög jafnir og hérna, svona öll lið hafa lent í vandræðum eiginlega með öll lið. Þetta er svona, var þetta erfiðar í deild heldur bjóst við? Ég vissi svo sem ekkert hvað ég var að fara út í og hérna, en mér fannst hún bara, hérna, hún er náttúrulega mjög þétt á toppinum og mjög skrítið að þessi lið sem er að slást um efstu sætin sko megi ekki við því að tapa tveimur stigum eða svo og eiga það hættu og ná ekki að komast upp. Það er mjög óeðlilegt ástand að þú rauninni verðir að vinna alla leikina til þess að vinna deildina og þannig að það er þarna nokkur lið alveg á toppunum og þú veist, það er búið að vera mjög spennandi og jafnir leik og síðan er þessi lið þarna í miðbyggi sem eru bara sem eru nýmörg verið eins og IH og Hamrarnir og Káa en það spila bara rosalega vel og við erum búin að lenda í vandræða með það og bara rétt náðu að klára það í mörgum tilhengum, þannig að það er mjög ánægt og hérna, nú restin er að byggja upp og sem er bara gott fyrir handboltan á Íslandi. Það er kannski gríðarlega mikilvægt í þessu sem að slagur alveg fram og síðustu umferð að losna við umspilið. Já, losna við umspilið, ég meina, sko, ég ætla nú bara að bera það mikla virðingu fyrir Selfoss að sko bara losna við að spila við þá að því að það er ekkert sjálfgefið við höfum unnið þá og þannig að hérna, þetta var bara gífurlega sætu sigur að ná að klára þetta og hérna enn einu sinni kláru við leiki í restina þrátt fyrir að eiga kannski ekkert alveg rosalega góðan dag allir saman. Efstadeild sem býður, kemur þú upp í liðið? En ég er með samning það eins og strákarnir og hérna, ég á ekki von á öðru. Annað kemur mér óvart. Já, takk fyrir það.